Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nĩwaweta kana ve na vata mũnene silikalĩ nene kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kwĩkĩa kĩnandũ kya amemba ma mbunge sya kaunti nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi woo isionĩ sya ndũanĩ. Ũũ wongelelwa vinya nĩ memba wa mbunge ya Masakũ kuma wodinĩ ya Tala, Jackson Ndaka, ũla nake waweta kana vai vata livoti ya NADCO yĩtĩkĩlwe ethĩwa ndĩ na walan'yo wa kũnenge amemba ma kaunti kĩnandũ, nĩkwĩthĩwa methĩĩtwe kwa ĩlungu ĩasa maikũlya kũnewa kĩnandũ kya kwaĩlya ũthũkũmi woo ndũanĩ. Aa maneenea kũya ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Martin Matuu. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ĩsu, Boni Mũtĩsya. Mũyũmbe Stephen Mutinda Mule aweta kana vaina vata wa kwĩthĩwa na ripoti ĩno ya NADCO ethĩwa ndĩtha ĩkonĩa ũndũ ũkonetye kĩnandũ kya mamemba ma mbunge ya kaunti syonthe sya vaa Kenya. Aiweta kana nĩ kĩndũ kya vata na kĩkwendeka kwa mĩtũkĩ ĩno kana kũendeea na kwaĩlya maendeeo isionĩ syonthe sya ndũanĩ. Nataka nihakikishie waheshimiwa county assemblies Kenya mzima, si hapa Machakos peke yake. Sisi kama wabunge hatuna haja na NADCO report ambayo haiongei maneno ya Ward Development Fund. Ward Development Fund is a reality and is urgent. Na each ward must be allocated money in Kenya for development, regardless where we voted. Na hatutarudi nyuma, Ndaka. Hatutarudi nyuma. Ũneeni wake wongelwa vinya nĩ MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka, ũla waweta kana vai vata livoti ĩno ĩketĩkĩlĩlwa katĩ wa ene nthĩ ethĩwa ndĩtha ĩnenganĩte kĩnandũ kĩĩ kĩtonya ũtethya ene nthĩ o tondũ ila ingĩ syĩthĩĩtwe itethya ene nthĩ kuma silikalĩnĩ nene. Kĩla kĩngĩ, Mheshimiwa Mule, nĩnĩsĩ wa katatũ nĩmũũkomana mũtũetee mũkotwĩa kwĩ referendum kana ndĩkw'o. Lakini tenda ũmea mayĩte referendum. Ũmũnthĩ mbesa sya CDF imũtethasya? Ala maete referendum ite mbesa sya Ward Development Fund, ta ambunge, aheshimiwa MCAs, tũkamĩlea yĩana kwa yĩana. Nũndũ nĩmwenda Nzora athũkũme na ndena mbesa sya Ward Development Fund. Nũkwenda Lucky athũkũme na ndena mbesa sya Ward Development Fund. Na Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila, mlipewa hiyo report. We need to implement it without amending even a comma. Hiyo ndio msimamo wangu kama mheshimiwa. Kwa hivyo, msikuwe na wasiwasi. Ĩngĩ aweta kana kĩnandũ kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩnengwa ũito mũnene na no nginya kĩthĩwe na umĩlo mwingĩ kwĩsĩla katimbanĩ ka nthĩ ĩno ya Kenya vate kũkyeekya kana kwĩsĩlya nzĩa ingĩ ite mbaĩlu. It is very simple. Those so-called NADCO report without Ward Development Fund tutaikataa 100 kwa 100. Sisi sio watu wa kuundia watu viti bila nyinyi kujali maslahi yenu. Tuko sawa sawa? Sio kutengenezea kiti ya opposition leader na hakuna ward fund. Ketha nĩmenda tũvĩtũkĩthye kĩndũ kyu, Mheshimiwa Mule, nĩ lasima mbesa sya ũthũkũmi wa MCA syĩkĩwa vau katibanĩ. Na waache kutucheza shere, pesa yao wanaweka kwa katiba, na yetu wanatuambia it is through statute of parliament. Hapana, tunajua nyinyi mnaweza geuka usiku. Waweke kwa katiba ndani, ndani, ndani. Hata mjinga akija kwa bunge, awe anajua kuna pesa. Mũyũmbe ũyũ wa Matũngũlũ aimenda atongoi kuma silikalĩ nene maneene mũno maũndũ ala matonya kũtethya mwene nthĩ na kwĩvĩtana na mĩsũngĩlano ya ndeto, na mũno mũno kũmina mĩlati ĩla yatiiwe nĩ silikalĩ mbĩtu, no kana ĩthĩwe ya ũnĩko kwĩ mwene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ichung'wah, wewe, usirudi kujibu Bishop King'o. Ambia Ruto maisha ya gharama iko juu. Huwezi kuja Ukambani unajibu bishop ambaye anashinda na Wakristo na anajua vile wanaumia. Tabia gani hii? Tabia gani hii? Kwa hivyo Ichung'wah, chunga mdomo wako na wachane na bishop. Na bishop nataka nimuulize, aendelee kuongea, asitishwe na kamdomo kadogo ka Ichung'wah. Zile project zote ziko Ukambani zilianzishwa wakati wa Uhuru, kama barabara ya kutoka Tala kwenda Ndunyu, na kama barabara ya kutoka Wilrod kupitia hapa Matuu kwenda Ndunyu, ziwekwe lami bila kuulizwa maswali, kwa sababu hiyo ni haki yetu. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.